Aled Gwyn Job, Way with Words. A week is a long time in politics. Geiriau a briodolir i'r Prif Weinidog Llafurol Harold Wilson. Ar hyn oedd gan Wilson dan sylw, wrth gwrs oedd y syniad yma fod pethau'n gallu newid yn rhyfeddol o sydyn yn y byd gwleidyddol a hynny o fewn cyfnod cymharol fyr. A falle gallan ni ymestyn y syniad yma i'r cyfryngau torfol. A'r modd yma nhw wedi delio hefo dwy stori fawr yn ystod yr wythnos ddiwethaf. A'r ddwy stori hefyd yn ei tro yn tanlinellu yr elfennau yma o aniddigrwydd sydd yn bodoli ymhlith y cyhoedd bellach ynghylch ymddygiad cyfryngau torfol. A'r diffyg ymddiriedau hefyd sydd yn bodoli ymhlith y cyhoedd ynddyn nhw bellach. Un Paul Pinion rhyw chydig o fisoedd yn ôl yn awgrymu, mae dim ond 13% o bobl bellach sydd yn ymddiried yn y cyfryngau torfol ac yn credu ei bod nhw'n deud y gwir wrth y cyhoedd sydd yn ddeud mawr iawn mewn gwirionedd. Wel, os cofiwch chi y stori fawr wythnos ddiwethaf gan y cyfryngau, oedd y saga yma am ymgynghorydd personol Boris Johnson, gŵr enw Dominic Cummings, a'i daith enwog i Durham i geisio lloches deuluol i'w fab, gyda gynta a'i wraig yn sal. Wel, mi dreuliodd y cyfryngau ddyddiau lawer yn ceisio disodli Dominic Cummings. A hynny gan i gyhuddo fo o dorri un o reolau air y Llywodraeth ynghylch ymballau cymdeithasol. Yn ôl y cyfryngau, mi oedd Cummings wedi cyflawni anfadwaith gyda'r gweithaf yn ei daith i fyny i Durham. A rhai ohonyn nhw hyd yn oed yn mynd cyn a dweud i fod o yn anuniongyrchol wedi arwain at farwolaethau miloedd o bobl trwy fod mor ddi-hyd o'r ymballau cymdeithasol holl bwysig yma. Ond wrthos hon, mae'r naratif yma am bwysigrwydd ymballau cymdeithasol wedi diflannu yn llwyr, wedi ei daflu allan o'r ffenest a defnyddio dywediad cyfoes poblogaidd. A hynny yn y modd mae'r cyfryngau wedi delio gyda'r protestiadau a'r terfysg yn sgil y digwyddiad erchyll hwnnw yn America pan laddwyd gŵr yr enw George Floyd dan law yr heddlu yn Minneapolis. Digwyddiad a ffilmiwyd ar gamera, y digwyddiad erchyll a chwbl an esgusodol. Ond yn y modd mae'r cyfryngau wedi delio gyda'r ymateb i hyn. Y mae'r rhagrydd yma yn dod i'r golwg oherwydd agweddau canmoliaethus ac edmygus y mae'r cyfryngau wedi ei ddangos tuag at y protestio a'r terfysg yn America ac yma ym Mhrydain. Does dim sôn am ymballau cymdeithasol, mae fel petai Covid-19 bellach jyst yn rhyw freuddwyd sydd wedi diflannu i niwl y gorffennol a'r protestwyr wedi cael ei gosod ar rhyw bedestl ganddyn nhw. Mae'r cwbl yn dangos unwaith eto hefyd sut mae diwylliant America wedi coloneiddio yn meddyliau ni yma ym Mhrydain a phobl yn ymateb i'r hyn sy'n digwydd yn America fel petai o'n digwydd yma bod America fan hyn i bob pwrpas. Mae'r stori hefyd yn dangos i ni y grym rhyfeddol sydd gan y cyfryngau cymdeithasol heddiw, cyfryngau megis Twitter a Facebook, yn y modd maen nhw'n gallu mobileiddio pobl i symbylu nhw, i sgogi nhw, a'i perswadio nhw i weithredu ac i protestio. Wel, da ni'n gwybod bod y cyfryngau yma yn porthi teimladrwydd ac emosiynoldeb. Ac mi ydyn ni wedi gweld yr elfen yma ar waith yn y protestio a'r terfysg sydd wedi digwydd.
Mae'r achos ei hun, wrth gwrs, bod yn wrthiliol, yn achos teilwng iawn, ac yn achos sydd yn fodd i symbylu llawer iawn o bobl ifanc yn enwedig, sy'n teimlo bod hwn yn rhyw achos y mae angen iddyn nhw roed i hamser a'i hegni a'i holl angerdd i fewn iddo fo. Ond mae yna beryg o dderbyn sloganau yn unig ac anghofio am unrhyw feddwl critigol gyda'r holl saga hon. Mae o'n ddiddorol iawn i weld be ydy holl athroniaeth mudiad yr enw Black Lives Matter. Oherwydd mae ganddyn nhw naratif ddu a gwyn iawn ar fwyd os meddiwch i mi'r y joc fach yn fanna. Maen nhw yn dueddol o ddarlunio pobl ddion fel un monolith, un bloc o bobl sydd yn ddiamddiffyn, yn orthomedig, yn wan, yn fregus, yn ddioddefwyr, yn creu syniad yma mae victims ydy pobl ddion i gyd. A mae hynny yn eironig iawn yn hiliaeth o chwith i bob pwrpas. Inverse racism ydy'r term yn Saesneg. A mae hynny hefyd yn wir yn y modd o disgrifir pobl winion fel un bloc monolithic o bobl sydd â rhagorfraint, sydd yn reintiedig, sydd yn orthrymwyr a sydd yn holl bwerus. Mae pobl winion fel un bloc o bobl yn cael ei disgrifio fel gorthrymwyr. Felly mae gennych chi ar y naill llaw pobl sydd yn ddioddefwyr ac ar y llaw arall mae gennych chi pobl sydd yn orthrymwyr. A dyna'r darlun du a gwyn simplistig iawn sy'n cael ei hyrwyddo gan y mudiad yma. Does na ddim math o gynildeb, dim math o nuance, dim math o amwysedd yn perthyn i'r darlun yma. A mae yna rhywbeth yn broblemus iawn am ddarlun felly, oherwydd be mae o'n dueddol o wneud ydy cynyddu'r pegynnu da ni weld yn cymdeithas ni, gosod grwpiau yn erbyn ei gilydd, cael grwpiau i fod yn nyddfa ei gilydd. Byddai y person amheugar falle yn dechrau gofyn cwestiynau, oes na rywun neu gilydd yn hyrwyddo'r agenda yma? Oes na rywun neu gilydd am weld grwpiau ben a'i gilydd, yng nyddfa ei gilydd, oherwydd bod hynny'n yn siwtio ei agenda nhw. A mae honno'n gwestiwn werth i ystyried. Wel, mi nes i gychwyn hefo dyfyniad a mi na i orffan efo dyfyniad heddiw. Mae Morgan Freeman yn actor Americanaidd du enwog iawn, llawer iawn ohonoch chi wedi gweld i ffilmiau fel actor rhagorol iawn. Mae Morgan Freeman wedi bod yn deud ers peth amser bellach i fod o'n poeni bod yna ffasiwn beth a diwydiant hiliaeth mewn bodolaeth. Bod y diwydiant yma mewn gwirionedd a diddordeb mewn gweld y syniad o hiliaeth yn parhau oherwydd bod hynny yn rhoi arian iddyn nhw ac yn rhoi statws iddyn nhw ac yn rhoi dylanwad iddyn nhw yn y gymdeithas a bod hynny yn ei farn o yn mynd yn erbyn buddiannau pobl ddion at ei gilydd. A dyma mae o wedi dweud, if we want to bring racism to an end, we need to stop talking about racism. A beth sy'n ganol dan sylw yn fan hyn ydy dweud bod rhaid i bobl symud i ffwrdd o'r syniad yma o feddwl am bobl yn ddu neu'n wyn, a bod angen symud tuag at drin pobl fel unigolion, fel boda dynol, ac ystyried popeth o safbwynt yr unigolyn yn hytrach na safbwynt y grŵp. A geiriau doeth iawn gan Morgan Freeman.